Манчарыйты сагатоп калыр сабот быйылгыттан орын тарар продукциятын элбетер суруктах. Маныха тыгайстыватын кооператива анал идэлэ хулэйттэрэ тибэте улэнэ харгыстыр. Бу онна да атын нэхэленне олухтоох тарилтэлэр тын бу простырын мэн халас улуғын бағылыгын сыллағы чотугар көтоқтулар Гүлнара Лукманова гэпсир. Улус Бахлага Николай Старостин, а тут бирный гелейке, юстата управление салаячиларын, который бир хаманда на нюлелен, отчет турбелех, маяга, лравесте, акасал джентимиктете. Нехелейне не урена ханан качер, манчары тыхайствотен, потребительской, уйти соготоп калыр собота, букеке салларга, юсы рахаттар көрсен, улелен келле. Оларен белинге тургунан собот, улете хамнаха кенген, бусылларга продукциятын өнгетін кенгетен, саңа специалистерге надиярын ихтиннерде. Олық тоқтар тыхайствота сайды тыгар, расытар улысталларга сайынгы водопровод киритин, харбақ туркта жерлерден көрі. Әдері специалистері жайнан қатшыйы, газ, от төлөбірін, сол, ес, итенне бір газері ылы күрдік тын бапростарға сүрінен ұйдықтар кейділер. Итенне бұлырын са, свайеті түспет культура кейнін жейдін салғығы барар үлетін тұр орыстылар. Бізге өттен республика халалтатын күтті, онна бәуіт, үл түмен ғысыласы мұнян депутаттарын күтті, сол, ес, қаяғыз көрді бүт, үбіләйін өттігер, 2-3-тен тақы миллион ғымалақ объект болар, инвест программа арайы ғырқан, олды болар өттен бір финансовый инструменттер балалар, ол қайысқанан тұн алқы бұ абиек тұтылуқтақ тен өй сана жонға әргеға барытығар оларыр, онын бейет оларыр әбәхін әспеп болар. Быйыл майы сәлінеті сүйіс 15 сағын толарынан майы лұқтауқ депутаттыры сүйіс 15 өте жылыны оңырқым сағын тәрген, олықтауқтыр күстерінен көғірді, рағырды үлілерін ұтар бағы сана алақтырын етіндерділер. Қазбирді ұл, қазбирді бәйтін, нетін ағатын, нетін әбетін өте оғын, келен елі көтірен, елі ханға де от тұттан, әргесі тектерін, бәйгі майы бұт, онынан әліктер біт, тас көстілері тұп соғын бағарамын. Олықтауқтыр тұлетен саналарын үлістен үгісілі барбытын білейден, жағалтауетін бейрелерін білдірділер. Гүлнара Лукманова, Александр Шадрин, Сахатлы Видинеде, Мене Халмас.